Ahee nomukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Yeah, of course namuntlha hi ta hi kha hi lola hi album ya Benny Mayengani The President ya 2022. Yeah, so ni fike ni nghena ka page ra Benny Mayengani President, as you can see loko ni fika ni scroll ni fike ni kuma ku hayi yi fika yi posta hi post la yi fika yi tsala ku n'winyi wa Gaza, as you can see, and then yi hi nyiketa track list ya yona, so hi ta hi kha hi pfula, of course. Yeah, so as we can see, the title track, it's Vamatiko. It's very very clear. So this is actually page 13 leswi swi nga tsarisiwa swona kwalano. So a ni voni la ku nga tsariwa ku December Revolution la, swi komba ku na ti-changes to tala la. Yeah, so ta hi kha hi hlaya track list, of course. So track number 1 i Peta Peta, track number 2 Swipakupaku, as you can see, then track number 3 i Vamatiko, hi yona title track. And so far, as you can see already, le ka track number 3 a ndzi za ni vona munhu la nga feature-riwa, so swi komba ku yi ba swilo yi ri one. Yeah, track number 4 ya ri la Gaza, track number 5 hi nga mi xavisela, as you can see, track number 6 n'wa swigalana. Hey yeah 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 yeah, ku na swo tala hi nga swi hleketelaka, but clearly, guys, track number 6 i beef, i beef. Possibly ku ta ku ri yona beef yeleyo yi vulaka Benny the President yo leha, hi ku yi hi hlamuserile ku yi ta yi kha yi ba beef yo yo at least 20 something minutes vona ya, so yi ta yi at least yi lehini track ya kona. So yi ku n'wa swigalana, mina ni vheta ni hleketa ku ta ku na ku yi nga yi kha yi vula Mr Post, so ndhawu leswi yi nga swi tsarisa swona la, but well, ku nga kha nga vuriwi yena, of course. So yeah, so far swi tikomba ku ta kha ku beefiwa Mr Post na vanhu vo fana na vo Gagashi, swi komba ku na va targetiwini, so swi ta kha swi vonaka ku yi ya kwini beef, but ho hleketelela ku maybe na va Gagashi va nga va kha va cheriwa kwala, and possibly lowa van'wana ma one one, maybe na yena a nga tlha fakiwa kwala, a ni hi yena a nga tshama a hleka le ndlwini leyi. So ta hi kha hi vona ku yi ya kwini beef, but the main targets swi tikomba na ku i Mr Post na Gagashi, so hi ta vona ku swi ta kha swi famba swi ya kwini. So track number 7, Tsonga Girl, track number 8, Raga ni Boza, track number 9, Mongo, track number 10, Makhelwani. Yeah, so before hi hundza la, I'm also shocked ka track number 6 ni vona yi nga feature munhu, because a hi fike hi vona vanhu vo fana vo Jambatana na vanhu vo fana vo Perfect Mayengani. Perfect Mayengani hi xo lexa xingwiringwiri lexi, hi xo leswi ingwiringwiri. So I'm shocked a ni loko xi vonile, I'm not sure if xo xi nga cheriwangi na. And I'm also shocked at the same time because I mean, ma swona ku la ku include swa December Revolution, swi tikomba na ku hi himpela na ku na tinyimpinyipi to karhi ti nga kona between Benny the President na Jambatana la, mara hi ta vona swona ka def loko risimu ri huma, but swi komba na ku Jambatana a nga kona, which means swa ku ku ve na ti-problem exikarhi. Yeah, so hi ta hi kha hi hindza. Composed by Benny Mayengani, executive producer i Howard Mashava na King Chauke. Oh, Howard Mashava yi koho ya le, as you can see, na a hi hleketa na ku ku ta problem between Howard na Benny the President, swi komba ku a hi ri wrong because hi leyi yi kona la. Produced by Benny Mayengani and Hlavu the Gupta, engineered and mixed by Hlavu the Gupta, recorded, swi rhekhodiwe kwini? A Benny Mayengani Studios and Sikiza Beats. Ndzi ye ku endla vlog hi swoho swilo leswi ku hinkwavo vanhu va na studios ta vona, ma vona nyana. Yeah, va ku mastered by Dave Segal, then published by Tiba Ben Promotions, va ku record company Tiba Ben Promotions, backing vocals by Hlavu the Gupta and Zethu Baloyi. So ko vanhu vambirhi ntsena va nga backup, as you can see, the details leti ti nga la hinkwato. So clearly vanhu vo fana vo Jambatana, vo Perfect Mayengani a va kona. Loko a va ri kona a swi ta vonaka la. So ku na one line yin'we yi no ka ni nga yi vonangiki la, and that's keyboard by who? So mhaka ya keyboard a yi tsariwangi la, so maybe there's a possibility yo Hlavu i pfuniwini, because mhaka ya keyboard ni ku yi vonini la, yi tsariwini la, ma vona nyana, so maybe i pfuniwini. So hi ta hi kha hi vona leswaku swi ta kha swi famba swi ya kwini. Yeah, so ni yimele yini track mina la ka album ya Benny the President? So far ni yimele ngo track 6 because i beef, ni sure. Loko ku ri amukeza mi subscribe, a ni ta kombela mi tlika subscribe. Xifufunuo, xingwiringwiri, xifufunuo, xingwiringwiri, xifufunuo. Khomelelani vafana va mina. Se nghena kwini n'wananga? Se nghena gabeleni. Hembe wena, hembe wena na boti wa wena loyi a nga tshama la.